u tshi dzhena nga ngomu tshi to lukhilikhiti. Pfi ḽa Mudzimu ḽi ri hoyu mufumakadzi wa vhuṱali ene muṋe a hu ambiwi nga munna, a hu ambiwi nga vhomazwale, a hu ambiwi nga vhahalivho na makhosi munene ha ngo ambiwa hafhanoni. Hu pfi nṋe mufumakadzi arali ndi tshi ṱoḓa vha o ṱalifhaho phanḓa tshifhaṱuwo tsha Mudzimu ndi ḓifhaṱela nnḓu, mara mufumakadzi wa tsilu u a i thutha. Havha vhafumakadzi vha vhaṱali ro vha vhona vhafumakadzi vho no nga vha Abigaili vhane musi vhakala vhavho vha sa khou itisa zwone a vha vha semi phanḓa ha vhathu. Hu vha na nḓila ya communication ine ra communicator ngayo, kha vhe na nḓila ine a communicator ngayo vhukati ha vhathu na munna wawe, a songo vha tshi vho thoma soko ri izwi vho zwo thoma, ndi uri zwi tshi itwa zwithu zwone zwi itela lurumbu. Kha vhe na nḓila ya communication, a zwi ḓivhe na, na, na munna wawe zwa uri hezwi a tshi ri e u khou amba uri vhurukhu ho zipuluwa, munna u a ima phanḓa ha vhathu zwa vhukuma a si na ndavha, a sa zwi pfi na zwone vhurukhu ha vhuṅwe ho zipuluwa. Zwino kha vhe na nḓila ya communication, ngauri the moment munna wawe a tshi ima u vha khou ṱana ene zwine ene a vha zwone. Zwino nḓila ya communication ya sa vha hone muṱani, zwithu zwoṱhe zwi a feila. Kha hu vhe na zwithu zwine zwa dzudzanyiwa sa vhathu, zwi nga tou namba zwa tou feila vho nḓilani, mara ro vha ro ḓi zwi thomavho ri tshi khou ḓi ri vho zwi ḓo itavho sa zwa vhaṅwe, ri songo tou litshavho ri songo thoma tshithu. Kha hu vhe na zwithu zwino thomiwa, ngauri na muṱa wo tou thoma a one o naka nga nḓila ine ha vhonali o to ambiselwa, no to ambisana vhewe na tendelana. Zwino hafha mbinganoni lwendo holu hu na zwine zwa ṱanganiwa nazwo nga vhathu. Pfi ḽa Mudzimu ḽi ri naho mitshelo i si tsha aṋwa, naho madangani kholomo dzi si tsha dzwala, hu si tsha na zwine khou fhulufhedzisa, hu pfi a vha nṋe ndi ḓo takalela Yehova. Khonani yangai hafhanoni lwendoni mbingano nṋe ndi ri ipfi snacks. Wow. This woman. Hu pfi tsha phanḓa ṱoḓani muvhuso wa Mudzimu na u luga hawo, Amen. hezwi zwiṅwe zwoṱhe ri ḓo tou ingiwa ngazwo. Vhone vha ṋamela bisi fhano vha tshi khou ya Joburg, thumbu ya muthu khathu a i na tshivhoni, a ṋamela bisi a tshi khou ya Joburg, o ḽaho zwineke na songo ḽa zwineke nḓilani. Ri tshi swika park station bisi i tshi ima, a huna no sala kha Translux, a huna no ṱuwa na vha city to city, roṱhe ri khou ṱoyo tsa. Zwino holu holu lwendo lwa mbingano ri ri tshilwa luthihi, ene a lovha mbingano yawe ya fela. Zwino nṋe ndi khou ri zwezwi ene a hanefha nḓilani a songo hangwa uri riṋe ri vhadali, a songo fokhasa kha mbingano a pfa nga ene u ḓo fana mbingano. Tsha phanḓa ṱoḓani muvhuso wa Mudzimu na u luga hawo, hezwi zwiṅwe zwoṱhe zwi ḓo tou ingiwa ngazwo. Nṋe na vhona ro aluwa ri tshi reḓa khuni, ra ya thavhani ra vhofha dzanda, ri tshi fhedza u a ḓo bvela kuṅwe kukhukhu wa kuvhaya nga nṱha, ra tshimbila ra tshimbila mitsinga i si tsha tenda kugugu kwawa ku tshi wa, a ri imi ra ri ndi khou laṱa dzanda ngauri kugugu kowa. Ndi khou ṱoḓa u amba uri mini, nṋe na vhone kale ro vha ri tshi khou ḓi vhudziwa mafhungo ra vhudzwa khathu munna waṋu a ni dobela vho tshigidi hayani vhoni ya vhuya zwa tshigidi vho ri khou hana, mara vhundemwa ha uri inwi muhali vha waṋu khou ni nyala, muhali vha waṋu ha ambi na ini, khotsi munana o ita mini mini, hezwo ndi vhundemwa, a ri vhuyi vhuhadzi ngazwo, ngauri munna wanga u ya mpfuna. Amen. Muhali vha wanga ngo nyambisa, Amen. u ḓo ambisiwa nga munna wawe badani. Amen. Na khotsi munana wanga ngo nyambisa, u ḓo ambisa wawe musidzana badani. Amen. A thi iti vhundemwa nda vhuya ngauri mukene na mazwale wanga tshiṅwe tshifhinga vha ḓo vha vha khou khou bvisa matsivha a zwiṅwe zwavho zwi songo tshimbilisaho zwone vha zwi bvisela kha nṋe. Zwino a thi vhuyi vhuhadzi ngauri miyanga mazwale wanga vhambi na nṋe ndi vhundemwa. Mma kha vha tele mbingano ya court justice, hoyu a tshi vha na vhana vha songo ri ḓisani ndi ḓo ni lalela vhone, vhana vha laliwa muḓini wa havho nga nnḓa ha musi hu tshi tou vha na iṅwe nyambedzano yo itiwaho Nahone i songo tendiwa nga lwo thoma yo thoma ya dzuliwa hafha na kakara kakara hoyo a tshi vha vhusa mafhungo ini wa itani miyaṋu itelani miyaṋu justice vha na mafhungo avho havhaḽani mufumakadzi o ṱalifhaho a tshi ṱangana nazwo u ita zwithu zwa vha vha khou amba zwone zwa u rabela ibvani kha influence ya peer group ine na ḓo ri na dzula mishumoni na hoṱhe na kha dzi whatsapp ane wanga o to leliwa nga miyanga a nga kona zwo leliwa nga muthu a sa ṱambi na milenzhe shame vhone alusala munna na ḓo vha ni khou sa ni tshi gonya hafha ndi tshi khou ni vhona no ambara zwikatane zwingafha iḽi ḓuvha ḽa ṋamusi na ḓo vha na u ambara vho ṅwenda wa yellow a ni ngo u ambara ngauri a vha na uḽa muṱhanga shame hovho vhutshilo vhu khou ḓa mufumakadzi o ṱalifhaho ane a tshi vhona mbingano ene sa mufumakadzi u ḓi vhona sa phuphu mushumo wa phuphu a u fani na mushumo wa phopho zwi ḓo ambiwa zwi tshi nga zwi ṱoḓo fana mara ndi zwithu zwivhili zwi sa fani phopho i vhifhisa lunako lwavho vhone vha bva phopho khofheni ri tshi thoma vha amba ri tshi vha ṱalusa ndi havhaḽa vha phopho mara vhone vha vha phuphu mushumo wa phuphu na musi hu tshi ḓa maḓumbu muṱa u tshi ṱatshilelwa phuphu i soko ita wayo mushumo wa u tika a u sedzi zwa uri vha mukana vha mulovha vho nyambisa hani u ita wayo mushumo wa u tika khathu kha ṱuwa ya vha phupha nge muḓini une a khou ya hone zwo lu lwendo a zwi ngo to leluwa ngo to ralo zwi ṱoḓa mufumakadzi o ṱalifhaho a no nga vho rute a na ḓo ri a tshi amba na vho naomi mezwala wavho a ri lushaka lwa havho lu ḓo vha lushaka lwanga vhathu vha havho vha ḓo vha vhathu vhanga vhane vha vhathu vha hone a vha tsha funa u bika a vha tsha funa ndi uri a vha tsha funa tshithu na tshithihi a dzula kha whatsapp zwo fhela litshani zwithu zwa vhundeṅwa khathu zwa dzula masofani na vha ni khou lwala dzi remote na makhosi munene na vha ni khou lwala dzi remote na vhahali vho muṅwe a tshi ri u khou ḓa skim sam muṅwe a ri nṋe ndi vhona imbeu muṅwe a ri ndi vhona generation muṅwe a ri isani kha etv henda a vho ngo ela tv ya khomunala yo vha i hone arali vha tshi ṱoḓa i vhona zwavhuḓi vha i vutshele nga mugivhela vho no fhedza u kulumaga vho no fhedza u shuma vha dzule vha vhona tv zwiṱori zwoṱhe zwi a dovholosa u bva kha tsha musumbulo u swika kha tsha ḽavhuṱanu tshani vhundeṅwa na ri ḓi vhulaya khomba fhano ya vha ni khou ri fhedzela tshifhinga na vha ni tshi khou tou isa ndi uri u tou vha mufumakadzi ane tou vha ni khou tou ri nṋe kha u vhoniwe kha u pfhiwe nga nṋe ni ye khonṱhura na vhakegulu na vhafumakadzi vha nge muḓini ini ndi uri tshiṅwe na tshiṅwe funa pfhiwa nga inwi nahone ni tonga nga miṱodzi ndi uri muṅwe ani fhindula ini khou lila muṅwe ani fhindula ini khou lila nangana na vhuswa hu na vha no takalela zwezwo uri ṋamusi ya vhara vha sema vho ḓo lala vha songo ḽa vha celebrate vha rengela na president nga zwezwo zwino songo ḓi tandekwa tonga nga miṱodzi na pfa zwi tshi to ni dina vhukuma ni dzhena nḓuni yaṋu na kona u lila havha vhathu vha ḓo takala vha tshi vhona ni tshi ni tshi lila zwino ndi khou ri na vhahali vho vha ngei muḓini uyo musidzana vho wa ra muḓisavho ha thu ya vhuṅwe vhuhadzi ha to vhuya ndi hone vhuhadzi wa thoma hezwi zwine vhone vha ḓo ri march vha khou rumela vhana vhavhili uḽa vho muṅwe muhali vha rumela vhana vhavhili uḽa vho rumela vhaṅwe vhana vhavhili vhoṱhe vha dzula vha ita thanga ndi nga matshi ndi vhege yo thoma ndi nthihi i tshi ri juni havhaḽa vhaṅwe vha vha zwikoloni zwa vhakhuwani vha vhuya kha vha bikelwa nga makoti a vheiwe ndi ṅwana wa muṅwe muthu zwoṱhe zwine na funa vhathu vha tshi ni ita na ini ni vha ite zwenezwo na vhona nge vhuhadzi havho vha nga si zwi tende na musi vha tshi vhuḓa ṱhanga uri he hu kha thina mini u vha tshi kuvha nga mutshini vhone u khou vha balela ngani mutshini u kuvha ngawo a ri khou ri vha vhadali mara zwithu nga kha zwi itwavho nga nḓila zwezwi zwine vhone vhoṱhe na ṅwana wavho u tou dzhena masafani fhedzi ndi u ruma muthulu ṅwana wavho kha ya vula danoni hafhaḽa firidzhini a dzhie yo rengwa nga malume uyo hola tshifhango tshine a tshi ima atm ni tshi khou noka ha rengi danoni rengwa nga khaladzi yavho vhone. Ndo bva nnḓa tshanḓa. Kha ri itele mbingano ya muṅwe muthu justice. Hezwi i tshi kwashekana i songo kwashekana nga nṋe ni. Ngori na nṋe a thi nga tendi yanga i tshi kwashiwa nga muṅwe. Gugu mazwale wawe vha gai? A vha ho? Hoho. Kha vha swike vha vha vhudze vho ṅwana hayani thi ha ngo ḓa fhano ra ḓo mu vhudza uri hoyunoni khathu ha ngo ḓela u bikela vhone fhedzi zwo fhelela hanefho. Hezwi zwine vhone vha ḓo ri munna ndi nḓou u tshimbila tshi dzedza gai a dzedza gai ḽa vha hoyu u ḓo vha tsopedzela maṱo vhone vha borea. Vho dzula na TV na khou sokou tsopetsophe a si mungana wavho hoyu ha ngo ḓo vhona TV na vhone. O ḓela ṅwana wavho. U a tsopedza maṱo ṅwana. Nga hune a khou dzedza hone arali zwange zwi tshi takadza vha tshi ṱuwa vha tshi yo dzedza munganani wa nyinyi kha vha ṱuwe na khathu. Vha ṱuwa vhoṱhe. Izwi zwino takadza muthu a yeṱhe ndi zwithu ḓe. Vha songo vha vha tenda mbingano tshi vha na muthu vhone vho dzula vho lavhelesa. Vha songo ndi zwa maḓuvhano. Ndi zwa maḓuvhano zwa gai ngori kha ṅwana wavho wa musidzana vhone a vha nga tendi. Maḓuvhano a to itela kha khathu fhedzi. Kha ri balance equation. Kha ri zwi tshimbidza zwoṱhe. Zwino khathu muthu ha iti zwithu zwi no pfi influence ya peer group. U ita zwithu ngauri vhaṅwe vha khou zwi ita. Vhasidzana vha maḓuvhano vha ri munna a tshi dzhola na riṋe ri a dzhola. Vha ri ndi uri zwi a nakisiwa vha ḓivha. Hapfi ndi khou ita ku thermometer kwa.